Preuve zo kumwirukana. Urumva, Prince yimba bamwirukanye, bansi je ndasabye ikigongwe kwanza ubwa mbere abakunzi ba Nyinshi Media, ngira bamuhoyeje. Urumva, kandi rero n'igituma bamuhoye n'ubusa, je na Prince nidukundana, hakuna nibijyanye by'ubugenzi ku kazi. Reka ibintu nk'ivyo. Yabana na Nice twari turi abagenzi cyane, kubera je Nice, je murabizi muri Nyinshi Media ntabwo turi abagenzi, bivanye n'ukuntu yaje andondera mu rukundo. Yamara Nice, no uri umudemu ufise ibisusu bije Acha kucheka, sinisema nikupatie kipindi. Navuga Nice ufise ibisusu binyiganga cyane, je ndakantu ndigato gato. Ibisusu byaravuga ya je sinshobora kuja mu rukundo nawe we, biragenda uko nyene birahera. Urumva? So, umviriza, kandi na Nice turavye nawe nabifisemo inzigo, kubera yumvise amakuru yuko Prince yirukanywe, niwe mukozi wa mbere Turabajua. niwe mukozi wa mbere yagize celebration hajya mu Bwa bunwa bunwa, urumva, hari ubunwa bunwa nyene usanga urara mu kazi, urumva uzoshaka kugenda urare no mu yandi mateleviziyo, batanguye kubona umukozi umukozi n'uwundi bariko baravugana utuntu, uzumva ngo murabona, ngo murabona. Gusa rero ikintu bagomba barira abakunzi ba Nyinshi Media, je na Prince nta rukundo, n'ubugenzi. So, bakunzi ba Nyinshi Media, ndabaramukije bivanye naho muri, mwiriwe canke bwakeye. Uno munsi kandi kuze John muvyara wanyu. Nagarutse kandi imbere ya kamera, ngira ngo twaradukumburanye kuva ku munsi wa vendredi, sinari bwakore, ariko uno munsi nagarutse kandi imbere ya kamera. So bakunzi ba Nyinshi Media, murazi ko ndabakunda cyane, kandi urusaku rwanje nkunda kurutororokanya nkarurondera aho ruri hose kugira ngo ndabahe urusaku, ndababwire uko ibintu bimeze. Rero uno munsi nari navuganye na bahebi yake, nari nagerageje kumubaza igituma yo bayirukanye umukozi Prince. Rero je nibaza, amatwi ansumira, nibaza yuko vyoba vyavuye kuri Ntare. Urazi ko Ntare na Prince bari mu rukundo, ndabivuge buke buke, bari mu rukundo, kubera ko murabizi narabavumbuye mu kabare, narabavumbuye iyo bari. Rero jewe uno munsi aya masaha urabona ko ari ku mutaga hagati, ndiko nari mpejeje kuvugana na Ntare, avuze yuko avuye gukora ikiganiro, ndiko ndaraba aho azanana, sinzi ko azana nino cankwe hariya. Reka nyene ndamurindire aha, ndamutinze. Rero bakunzi ba Nyinshi Media, nabaye ndakora introduction kubera ko yambwiye ngo ari mu nzira, ariko araza, ambwiye ko aza guca hano nyene. Rero bakunzi ba Nyinshi Media, ndashaka dukurikirane, shaka ambwiye neza, kubera ko bahebi yake ivyo ambwiye ntibisobanukiye. Yambwiye yuko ngo amwirukanye ku mvo z'akazi, yamwirukanye kubera ko ngo akazi ke katako kagenda neza. Eske Prince nta biganiro yazana? Eske Prince ntiyakora nk'uko abandi bakozi bakora? Jewe ko namaze iminsi ngahe ntakora, batace bampeberana ngo ngende, ariko Prince gusa nabonye muri biro adahari, bazize abakozi, numva ati ngo tayari bahebi yake yamwirukanye. Je nibaza ko ari jalousie, rero nico kibatuma nashatse ko Ntare ndamubonye, Ntare ndamubonye. Beni tanga ndore anatokea kwa avuye ino. Beni ba ingo avuye ino, avuye ino, ngo amubo. Njo kwanza bro, vipi? Urabura aba invité mbakuze gutegera umuntu mw'ibarabara. Oya man, none urumva Ntare, nasubiri kwanza nikuulize, unatokea wapi kwanza leo? Kazi kure hivi, niko naenda ku biro. Niwe wari kuhakorera ino amana, usigaye akorera ahantu hanacafuye, jera ndakumenyereye gukorera muri VIP. Bro. Reka twebwe ntituri ba bandi tugenda dukorere mu biro, tugume twicaye mu ntebe. Tuja mu banyagihugu nyene, hariya mu banyagihugu niyo tuja gukura amakuru. So bakunzi ba Nyinshi Media, rero Ntare avuye gutora amakuru, nanje nje kumutora ko urusaku, jewe nta makuru ndondera. Marusaku yako. Ebana, je rero unya nzigaye ndi mbeba, siniyita kayabo, ubu ndi mbeba. Ninjira no mu no mu sio kusema nataka kipindi, mimi nasema mimi naingia na muchungu Je narusha. na mu masafuria naingia. Si tungenda tunaikaria pale pale kwa ile nani. Zuba ugenda uramvugisha amajambo menshi cyane. Okay, so bakunzi ba Nyinshi Media, jewe ntaco, aho ariho hose n'abana cafuye ndapfa kuyicara. Umviriza Ntare, urazi uzi n'amakuru rero Prince bamwirukanye. Sasa kama barimufukuza ne ntibizwi yamwirukanye. X-ray yamwirukanye Prince ya man. None man, mbwiza ukuri, X-ray ntiyo bayamwirukanye kubera bijya bintu byanyu bro, bijya bintu mwagiye kwishiramo? Mbo Prince kuba yirukanywe. Ibintu nyene bitanezereje, bitameze neza, kubera ndazi nta mpamvu zifadika zoba zihari iba yatumye amwirukana Bahebiyake. Bo ikiganiro nakoranye na Bahebiyake yambwiye ngo yamwirukanye ku mvo zitamuvuyeko. Nico gituma naciye mvuga reka ndamurondere na Ntare ambwire neza izo mvo zitamuvuyeko ko zoba zavuye kuri Ntare, kubera ko ndi Prince bamwakiriye kubera yaguze parcelle, yaguze ama microphone. Nabonye neza no muri image ya Bahebiyake byarerekana yuko atanguye kumwemera urya mukobwa, ariko mu nyuma urya mukobwa aca ahindura, agaca aza kuri wewe. Bo kuze Prince basi nkuko bivuze ngo yirukanywe ngo kubera Ntare araje kwanza, je hajya muri Inyishu Media, Prince je sinari ndamuzi. Prince twahuriye hajya nyene muri Inyishu Media, aza nyene arondera ujya nyene Bahebiyake, urumva, murondera ngo baje. Aca aravyitesha. Urumva, je nakuvyitesha, je ntavyo nzi ivyo onye n'ivyo wabo, je ntavyo nzi, nta nivyo nashatse kwinjiranamwo cane. Yabakoresheje ibiganiro byinshi, Bahebiyake aguma amukwepa avuga ngo ntamukeneye, ariko urumva yarataye uritorera. Bo hari ibintu vyagiye birabonekana muri no minsi, bavuga ngo je na Prince yango turi mu rukundo, je na Prince yango mama vuba ngo mariage gute. Jewe je ndacyari umusore. Oya, vy'urukundo ntibiraba umusore, uyu mwana arashobora kuja mu rukundo. Nashatse kuvuga ndacyari umusore, je sindatongoza mbere, urazi je kuva mvuka. Ah, ca bitubu yako. Ana je sindabarira umukobwa ndagukunda mwijambo rimwe. Ah, ca bitubu yako na wewe ntarenzi, ah, ca bitubu yako. Dufate kubivuze mu kiganiro gusa, atari bwo buzima bwawe. Si mu kiganiro gusa, ndazi wewe uri umunyarusaku, wagiye urabona byinshi. Bahebiyake kwanza. Naranabaguye ko. Rindira, twebwe turi abana bo mu gisagara, ntituri ba bana baguma bahariya, baguma bajebajeba, urumva si turisikia akamuziki. Twari tugiye kwanza ujya munsi, twari tugiye kuraba uriya muntu hariya, gufasha uriya muntu vena yari agwaye hariya. Jewe urumva, je ca numva umuziki, umvise umuziki ca ndamubarira Prince ati: "Eh, abantu bo muri Belgique, mwebwe mwigira abantu bo muri Belgique, mwe murazi gutamba." Akavuga ngo twebwe ngo mu gutamba hajya kwanza niwe yariko aranyigisha gutamba ibintu ngo vyo kwegerana, urabona umufasha umuntu, ukamufata, ukamwegera. Mukanyanga mukabujayi, munabujayi. Ro yabo demo nyene, ndamufata nyene, ndamwegera, ndafata ku ngidi polepole kimeke, kumbe Bahebiyake ro, ah no yake kweli. Sindo ile jalousie niko nasema we abonye muri ko muratamba, akavuga ashika ka telefone ijya bijya njya video yari ya telefone. Gusa Acafata telefone atangura urumva gukamera. Prince yanyimba yiruka. Kugira preuve zo kumwiruka. Urumva Prince yanyimba bamwirukanye, bansi je ndasabye ikigongwe kwanza ubwa mbere abakunzi ba Nyinshi Media, ngira bamuhoyeje, urumva, kandi rero n'igituma bamuhoye n'ubusa, je na Prince nidukundana, hakuna nibijyanye by'ubugenzi ku kazi. Reka ibintu nk'ivyo. Yabana na Nice twari turi abagenzi cyane, kubera je Nice, je murabizi muri Nyinshi Media ntabwo turi abagenzi, bivanye n'ukuntu yaje andondera mu rukundo. Namara Nice no uri umudemu ufise ibisusu bije baje Uje kucheka sirisema bari kupatege bintu, navuga Nice ufise ibisusu binyiganga cyane, je ndakantu ndigato gato ibisusu byawe, aravuga ya je sinshobora kuja mu rukundo nawe wewe, biragenda uko nyene birahera, urumva. So, umviriza, kandi na Nice turavye nawe nabifisemo inzigo, kubera yumvise amakuru yuko Prince yirukanywe, niwe mukozi wa mbere Turabajua. niwe mukozi wa mbere yagize celebration hajya mu Bwa bunwa, urumva, hari ubunwa nyene usanga urara mu kazi, urumva, uzoshaka kugenda urare no mu yandi mateleviziyo, batanguye kubona umukozi n'uwundi bariko baravugana utuntu, uzumva ngo murabona, ngo murabona. Gusa rero ikintu bagomba barira abakunzi ba Nyinshi Media, je na Prince nta rukundo, n'ubugenzi, turabagenzi. Urumva Nice niwe yabaye wa mbere yagize celebration hajya muri biro igihe yumvise ko Prince avuye mu kazi. None ntare tutabeshana. Siwe wenyene, raba Bahebiyake yatubonye turiko turagira kajya kantu ko gutamba, kumbe alikuwa kule pembeni akatoa simu. Ah, ile simu yake ya Samsung, kama ni macho 5, kama ni macho mangapi, akapiga video, si hatubijui, direct juu ya jalousie ku YouTube, brrr. Wana jewe nije nahora na uploading kugeza jana gishize. Si wagishizeko, cagiye direct paka kuri YouTube, abantu amatelefone telefone, brrr, "Ntare vipi?" Erega sinabwo ndabe no kuri YouTube, ca ndaja kuri YouTube mu isaha imwe abantu 1000 bamaze kuraba ako kavi. Ndavuga ati ndapfuye. Ati, ibi bintu nawe uca uraza ngo ugiye kutuvumbura hariya, turindiriye aba invité ba Aba iyo oh, ntare ntitugarukane ijya nkuru y'aba invité mwariko muri Nywerifana. Aba invité ni gute murindira aba invité? Beni sihari, ujya wundi mu kameramani mushasha sihari, jewe sihondi. Urumva nta numwe aza kuba kamera, nta na kamera mwatwaye, mwamugiye gukamera na telefone. Turi kuri programme. None nta n'umukameramani ufise? Programme. Prince ari kugukamera? Ah. Oya, wewe wari Prince. yari kugukamera Prince. Prince arabizi gukamera, yize ibintu vya maintenance, arazi ibintu vy'amakamera n'ibindi arabizi. Gusa kamera mwaca mukoresha yari telefone. Kamera twari gutelefona, tukatelefona mu kameramani, tukamubarira mbo kameramani kuya hapa ufanye vitu, lakini wewe ucuzana ibintu. Ajya nari ndabazaniye umukameramani, ahubwo nca ndabasanga mu bindi bintu. Hari Prince ya nyimba yirukanywe kubera jewe canke ifuhe ry'abantu. Turabazi, hari abantu badakunda iterambere, barahari. Ari ziterambere bro. Oya, gusa félicitations gusa, ariko urabona ko ibyo umukorera ujya mwana uramubujije agasabuni bro. None rindira kwanza, saga sabuni. Prince ya none nta mushahara yarashaka muri Inyishu Media, ikintu ca mbere. Nta mushahara yarashaka. Agaca akorera iki? Yaza ayizaniye kamera ziwe, ari bauzi y'amaparasera amwe n'abahebi yake kure turibona. Wote Inyishu Media ari bawuziye. Inyishu Media, mi neje ndi umukozi wa Inyishu Media, mfise contrat yiwanje. Je na je niyahera contrat yiwanje nzogenda canke niyongera iyindi. Urumva Prince nawe nyumba yagiye bafitaniye amasezerano bari bavuganye n'ababosi biwacu. Jewe ntarenda umukozi mugenzi wa Prince nkakujya anya. Urumva kuvyirukano rya Prince je nta birebire no bivuga. Ubifisemo uruhara. Abakunzi ba Inyishu Media, ndabashimire cyane. Ntare G niwe muntu yirukanije Prince. Ngira ngo washatse kumfasha jewe. Ndagufasha gute? Ntuzi ko Prince nanje yari yanyirukanye? So nyumba yari yarakwirukanye, je ntabyo nzi, sinzi. Yaguma yita mama Inyishu Media, nyumba papa Inyishu Media yahisemo kumwirukana, ivyabo nawe si. Urumva bahukanye. So abakunzi ba Inyishu Media, muri kabifu. Oya, akajambo ndagakeneye kanini. Atende tende. Oya, Ah, Beni. kanini, Zimisha. Ah, kanini. Naona mie niko na Ni bege kanini yangu, niko mwene. naenda kukazi. Ni kanini, ni kanini. Eh, Oya, ah, ah. yake ni kanini. Imana imufashe. Imana imwakire wawe byake. Nyakwigendera. Bakunzi ba Inyishu Media, murumvise ko bavuze ngo Imana mwakire wawe biyake. So bakunzi ba Inyishu Media, urusaku tuzibandanya turubaha. Ngira ngo murumvise yuko Ntare avuze yuko Prince ya Polisi hano ahuri gusa, ariko nta nzigo birimwo, kandi bahebi yake ntiyakwirukanye ngo arakwanse, ahubwo urabe wikosore Ntare.